Huriani itu hatta, tapasonang marohatta, tapukama parmingguota maredeta, siap buku ede nomor 2 ayat sada roditulu. Nai puji aku jo Jehovah, ai hodo di batana tutui, sai surutun di pamadia, tuau asahu puji gormi. Hite goani de bata ama, dot goarnya anak Tuhan Yesus Kristus, dot goarni to di parabadia na tumapalangin dot anoon. Amen. Ay ibana, hapatean jala permulaan ni nasa nadong, natamaro ibana, dinatingon na torop anak Tuhan sangapon, padenggaton sun iduk ni hangaluan na sida, marhite-hite ha porsuhon. Haleluya. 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 Martang yang mahita. Ale amanami na di Banua Gijang. Disuruh hodo anakmu Tuhan Yesus Kristus tu portibion. Asa disegai akau laon nisi bodisi. Saya padungo mahami marhite-hite todim na badiai. Asa unak tarpedem hami di bagasan dosa. Alaya samonang hami sahat ro di ujungna. Dala asa mardami hami saliling di tanoon. Pai masahat hami Tuhan ngeluan na soras sudah. Marhite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hari
Tangyo kamu mapatik ni debata ima patik perduahon dot lapatanna. Dang jadi ganamu, jaladang jadi sumanomu manang aha na di Banua Gijang dot na di Banua Tonga, na di Banua Tonga on. Rodi nasa na di Bagasan Aek, na di Toro ni Tano, yang gotunggabe si Sobaon manak siuluan. Dia do lapatan ni odo. Ikut di habiari rohata debata. Jala ikon holong rohata di ibana, asadang jadi iba marsoba tu sobbaon manak tu ganaganan, mangido hangaluan siani, jaladang jadi ulua begu manang ulpuan ni hadatuon, jaladang jadi pos roha di ugasan ngaomiton, songoni masa natong rak mangido gugo maita tu adopan ni debata, ale tuan debata, para gugui mahami, maulaon nombar tu patikmi, amin. Tatapoti ma dosa tanagurang itu julo ni debata martangi yang mahita. Ale tuan debata pargogo na suatu dosan. Para si roha na sumurung aman ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo kami. Kami halapar dosa na dangolor rotu julo ni bangsa abadi omi. Manopoti jala manguduk mangaguk kon dosa nami. Masa jo tuar saya kami ho merhite-hite pikiran dot hata. Dot pabayanan nami narawai. Dang huaholongi kami hosian nasa roha nami. Dot nasa ate-ate nami. Dot nasa todi nami. Dot nasa gugu nami. Nang dongan nami. Dang doson diri nami hubayan kami. Dibayani tamadori masammu jalau humamu kami tuhamatayan sa liling-liling nai. Ala nama porus mahami nuaeng tua sini roham nagodangi. Mangido nasa rohanami hasisani dosa nami salutna. Sayurupi mahami paubahon rohanami. Allah ni Tuhan Yesus Kristus. Anak haholongan ni roham. Si Pangulo kami. Dot Allah ni guar muna badiai. Ale Tuhan. Saya si maroham di kami. Halak nadangolon. Amin.
Tabegi mabaga-baga ni debata taring otu hasesan ni dosata. Satokid daw tinggalon ho alay papungupungok kumaho muse marhite-hite aka asin ni roha godang. Tagad di parpiar ni muruku utabunihon bohikku satokin maradopon ho alay marhite-hite dengan bahasa deleng-delengna asyaku ho ninna jahoba si palua ho hasangapon mandi debatana di kijang. Amin. Epistel di minggu tan sadarion ia mantar surat di 2 Korintolu ayat 12 ro di 2 Korin 4 ayat 2 tajama marsika soring marhiras niroha situtudo hamiat tong mangasahon pakrimon na saibalga alai gaibe takang dorohana sida aero di sadarion tongdo tertutup perjanjian lama jupa dijahai lauso diukap dope ala hola di bagasan Kristus di pasohoti alai disimulak rohana sida mandapoton Tuhani buaton nama pakukupi alai yang uhita saluhurna akan nasinodangan ni hasangapon ni Tuhani sohukup bohita paubahonna mahita gabetudos rupana mandapoton ragam ni hasangapon marguru tu Tuhani todi. Sadok kutulakon hami do akan abuni. Aka si hailanoton aidang marakal hami. Jaladang merlauk kubain hami hatani debata. Hasit tongani do babatar hami. Gabejongjok hami tadaon ni rohani saluhu na jolma dia dopan di debata ido sahakna mertua ma akan atu mangeon hatan di debata jala na opiopsa amin. Sai mamulu du tone
porsiao tai songon nahi na tidak koni dongata sa porsiao di sadok portibion rak mahita mandok. Au porsia di de bata Jehovah ido ama pargo na suatu dosan na tuma palangit no tanu. Au porsia di Yesus Kristus anak ni de bata Jehovah na sasadai iman ati nubuo ni si Maria na gabi-gabian santo di barbadia andora soa bubuan. Ido tu hatta na tumaon na bernit. Nusilatus namanya terpagal lebih bana di hau pinar silang. Na tua tu banua toru dung di tanum. Na mulak mangulu di hari patuluon. Na manaik ku surgo. Lau hudul siamunit tempat Jehovah. Amanai para guo na suhatu dosani. Di sime mana pai mamulak sogo tu tanaon. Manguhumi halak na mangulu do na mati. Au porsea itu di parbadia. Dalarong salah huria na badia. Huria atau panel Kristen akan na badia. Doa dia san dosa. Doa dia tain na mendok. Mulak mengurus so dan dia lak nang mati. Doa dia ngaluan na suras. Amin.
Tikting na masa di Huriata di Bagasan Mingguon, Minggu Estomihi tanggal 2 Maret 2025. Topik ni Jamita. Papatarhon sodang ni Hamuliawan ni Jahuba. Sada, guar ni Minggu. Ia guar ni Minggu ta sadarion ima Minggu Estomihi lapatan sayho magabe partano batuaku ima pasalmen tolu sada ayat 7b. 2. Padidion na badia. Jari Minggu naron tanggal 10 Maret 2025 pukul 10.30 WIB di Patupa Huriata do ulaon padidion na badia. Pinangido tu akan atoras ni anak kon nanayang tardidi asa di daftarhon matu situa Bajar Nabe jala asa Romar Guru di hari Jumat tanggal 7 Maret 2025 pukul 18 WIB manang pukul 6 botari maringanan di konsistori. Tolu, tadda holong tu situan na patsiun. Hobar tu aturan dohot peraturan HKBP. Pasium masa hala situa molo marumur ono 5 tahun alai hot do hasituan na. Do mutusi di hari Minggu sadarion tanggal 2 Maret 2025 di parmingguan pukul 7.30 WIB, pukul 10.30 WIB, dohot pukul 10.07 WIB, papungupelean dohita marhite amplop khusus, songon tanda holokta tu amang situa doktorandus Parasman Pasaribu na melayani Banjar Tanah Kusir Kodam, na naing memasuki masa pensiun di tanggal 26 Maret 2025. 4. Ruas Parguru status pengembalaan. Mulai sadarion Minggu tanggal 2 Maret 2025 nungata jalo gabe ruas Parguru status pengembalaan. Keluarga Rapina Boru Siregar rap dohot 2 halak dana nasida Margoar Kelvin Ferdinand Siahan dohot Stephen Gabriel Siahan. Nasida Rosian Gereja GBI Kampung Belakang Kamal, Jakarta Barat, maringanan di Jalan Haji Muhi nomor 5 RT 2 RW 5 Pondok Pinang, Kebayoran Lama. 5. Pertanyaan Banjar. Di Patupa di hari Selasa tanggal 4 Maret 2025 pukul 20 WIB 5. Sada Banjar Pasar Jumat Lebak Bulus di bagas ni keluarga amang situa APH Lumban Toruan SHMH Inang YRB Boru Nenggolan SOS. B. Banjar Tanah Kusir Kodam di bagas ni keluarga amang situa doktorandus Parasman Pasaribu Inang Risma Buru Simanjuntak BEC. Tolu, Banjar Ciputat sekitarnya di bagas ni keluarga amang Aliman Manik Inang TS Boru Panjaitan. 4. Banjar Bintaro Perdagangan di bagas ni keluarga Nyonya Evangelis Doktorandus S. Nadeak MA Boru Siregar. 6. Bonataun Guru Sekolah Minggu di Patupa sadarion Minggu tanggal 2 Maret 2025 dung sidung parmingguan paduahon maringanan di Aula Sopo Praja nan yuluhon ni amang Pandita J. Presitindaun MTH pinangido tusude guru-guru sekolah Minggu asaro mandohoti acara bonataun ni. 7. Bonataun Parsiajar Sidi RN HKBP dohot parmingguan Botari. Di Patupa di hari Sabtu tanggal 8 Maret 2025 pukul 10.30 WIB maringanan di Aula Sopo Praja ni uluhon ni amang pendeta Weslin B. Dalimunte STH pinangido tu Parsiajar Sidi remaja Aposo dohot petugas kebaktian sore asaro mandohoti acara bonatau ni. 8. Parheheon Parupuan. Hobar tu Parheheon Parupuan tahun transformasi HKBP 2025, seksi Parupuan HKBP Kebayoran Lama, Patupaun acara IMA, sada pembekalan rohani tentang pentingnya wanita berkoinonia, sian amang Pandita J. Presitindaun MTH. 2. Pelatihan menata rias dan menata rambut, sian penata perias BOT MUA Sumiati Lubis. Tolu, seminar motivator wanita bijak dohot topik istri yang teramat baik. Sian motivator Uli Nadeak SEMM. Di Patupa di hari Sabtu tanggal 8 Maret 2025 pukul 1 WIB, 1 pukul 15 WIB
Maringanan di ruang Bethlehem, Sopo Praja, lantai 1. Pendaftaran 1. Nyonya Elizabeth Caroline Butar-Butar Burusiahan. 2. Nyonya Landia Tapu Bolon Borusi Matupang. Pinangido tu kaum ina, khususna ina naposo ni huriata asa parsidoho dia careg. 9. Badan Audit Huria. Laho meningkatkan pelayanan di luas khusus di bidang administrasi keuangan dohot arta huria. Diperlukan badan audit huria di raport huruasnya di Patupa di hari Sabtu tanggal 27 Januari 2025 nunga disepakati dohot diputushon asa dibentuk tim audit dohot SK nomor 63 garis miring 08.07 garis miring SK garis miring 1 2025 tanggal 28 Januari 2025 sahala sian situa dohot 2 hala sian ruas. 5. Sada Situa Insinyur Sultan S. Hutasoit MT IPM. 2. Rosida Mariana Simangunsong. 3. Marlinang Irene Manurung. 5. Buah-buah di Hita. 10. Sinode Distrik. Di Patupa di hari Senin Selasa tanggal 3 sahat tanggal 4 Maret 2025. Maringanan di Green Forest Hotel Bogor, Jawa Barat. Ni dohotan Sada Pendeta Jeffrey Sitindaun MTH Pandita Resort. 2. Situa Yansen Pasaribu mewakili sian situa utusan Sinode Godang. 3. Situa Insinyur Sultan S. Hutasoit MT IPM utusan sian Sintua. 4. Desmond Parhusip utusan sian ruas jemaat. Tabuan ma ditangyata asam dengan merdalan ulaune. Warta tambah nomor sahid. Doli James Simangucong Banjar Gudung dirawat di Rumah Sakit Pondok Indah. 5. Hujahon hami tiktingon tuhatta mana mandongani hita on saluhutna horasma.
Damai di debata na sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran munabi. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita manginang. Nuaeng tajakon ma hata ni debata. Jamita di minggu tasadarion imana marguar minggu estomihi. Sian buku 2 Musa bindu 34. Mamuka sian ayat 20 sia sahat rodi ayat 35. Hujama dihita songonon ma didok. Jadi dinatuati Musa sian dolok Sinai, huhut patiup-tiup na dua lei panidangion di bagasan tanganna, dinatuati ibana sian dolohi. Aladang dibotos Musa nang marsinodang sisik ni bohinai. Alanong makatai ibana dohot Jahoba. Alai dibereng Aaron do sude halak Israel ma Musa. Hape idama nunga marsinodang sisik ni bohina. Gabe mabiar nasida ro jumonok ibana. Jadi jo Musa manasida gabe mulak nasida tu ibana. Aaron do sude iduk ni luhutani. Laos makatai ma Musa dohot nasida. Jadi dung songoni Roma jumonok sude halak Israel. Gabe di paltolhas Musa matu nasida. Sude hata na pinabuwa ni Jahoba tu ibana di dolok Sinai. Jadi dung tolhas hatai dihatakon Musa tu nasida. Debain masa da pakukupi tu bohina. Alai molo masuk Musa tu adopan ni Jahoba nang makatai dohot ibana. Di pasisi ma pakukupi pai maruar ibana Muse. Jadi dung ruar ibana dihatahon ma tu halak Israel hata netinanahon tu ibana. Jadi di ida halak Israel ma bohini Musa. Pola marsinodang sisik ni bohini Musa. Gabe di pasuang Musa ma pakukupi tu bohina. Pai mamasuk ibana Muse makatai dohot Jahoba. Ima sahat ni turpuk. Dihita amang inang, begitu juga kepada anak-anak kami semua dari keluarga diakoni. Ini ibadah bahasa Batak, jadi amang campur-campur ya. Ya begitulah, kita kebaktian di HKBP memang kita pakai 2 bahasa, bilingual. Amang inang, juga anak-anak kami. Kalau kita perhatikan, salah satu kebutuhan dalam hidup manusia, khususnya kepada kaum ibu atau kepada kaum Hawa. Jadi kebutuhan bagi kaum perempuan, kaum Hawa, ibu-ibu, salah satu kebutuhan pokok adalah perawatan wajah. Nggak tahu? Marbeda doa minang? Oh iya. Dangna hupaksa, alai na huboto. Salah satu kebutuhan pokok sekarang bukan lagi apa? Tumago do manuhor aka kosmetik aka makeup. Penting itu. Gitu. Ya. Molo secara umum istilahnya jenis-jenis alat-alat kosmetik atau makeup untuk perawatan wajah itu disebut dengan skincare. Ada kebotu dengan dokter ahli kecantikan aku. Nah binering do, oh itu teh baga-baga akhirnya tahun, baga-baga kanak burun. Esonari dana pengen merbedak aku si patahir beh. Napa hatopu di mana dewasa. Amang inang, itu biaya untuk perawatan wajah skincare itu bukan biaya yang murah. Sotong terganggu teh, alani efisiensi, nggak bisa terganggu kebutuhan dapur teh. Holat alani kebutuhan perawatan wajah.
Nah secara umum Berek, perawatan wajah itu istilah yang umum pakai skincare. Secara khusus perawatan wajah. Daku woto sa do tu kawan tu dukungon, orang songoni botar bohina marbir dukungna. Sa setengah perlu ditungi asa bagak sudah. Nah, biaya perawatan kecantikan sampai ada dokter kecantikan ya, itu bukan hal yang murah, itu biaya yang besar. Kalau bilang apa gunanya orang memakai banyak produk skincare, ada beberapa yang saya baca di sini, ada beberapa hal apa kegunaan daripada pemakaian produk perawatan wajah. Di son dakudok merekna ala sotung idok au nage beselis mana endorse. Soalnya namang endorse, mulai namang endorse lumayan. Ala awdang TikToker atau YouTuber ya, biasa-biasa sajalah. Pendeta kampung lah. Dan hudok jenis mereknya, kalau itu keep aja. Nah hudok ternyata ada beberapa jenis pemakaian daripada skincare ini. Ada yang disebut dengan jenis toner. Taku boto hamu yang mengutai toner. Untuk mengangkat sisa-sisa kotoran pada kulit wajahnya. Toner. Mereknya banyak. Ada yang murah, ada yang mahal. Mau perlu tuh orang sendiri. Yang kedua, ada nama jenisnya moisturizer. Moisturizer katanya menjaga kelembapan kulit. Itu. Nah dapat tuluhon ada jenisnya misalnya ice cream. Dan ice itu, ice wajah. Ice cream bukan ice cream. Ice cream itu untuk memperbaiki masalah yang sedang terjadi di sekitar kelopak mata. Sadok macam mak. Nah, mau jaha informasinya, mengapa orang berlomba-lomba untuk mengeluarkan banyak biaya untuk perawatan wajah ini? Katanya itu dalam rangka untuk supaya kelihatan awet muda, supaya kulitnya kelihatan cantik, cerah, segar, supaya glowing, apalagi, supaya whitening, mesti teh. Ima, macam me. Amang inang, kolam pengantar deh. Banyak orang, terutama kaum Hawa yang memang menganggap sangat penting sekali perawatan wajah dan mau menghabiskan banyak biaya, dana sampai perawatan ke dokter spesialis kecantikan hanya untuk menjaga supaya kelihatan penampilannya bagus ya. Nah, pertanyaan sekarang Amang Inang, terutama kepada ibu-ibu ini, kepada yang biasa pakai perawatan. Sebenarnya apa sih rahasianya supaya wajah kita itu kelihatan glowing, bleaching, apa sih? Whitening, fresh gitu. Apakah dengan perawatan wajah, dengan makeup yang ditempel sampai tebal? Ternyata bukan itu, Nang. Kecantikan yang sejati, yang alami adalah kecantikan dari dalam hati kita. Itu namanya inner beauty. Bukan sesuatu yang ditempelkan. Wah, kok bisa aja orang pakai perawatan luar biasa sampai operasi oplas ya. Ya, ina oplas, mama aplas, amplas. Sadok sampai operasi plastik, tiket PP Bangkok, paling keren. Nah, sebenarnya rahasia supaya kita memiliki kecantikan, ya, aura yang positif, aura yang baik itu bukan sesuatu yang datang ditempelkan di luar, tapi itu sesuatu yang keluar dari dalam diri kita. Itu namanya inner beauty. Nah, kalau kita bertanya, bagaimana supaya kita bisa memancarkan keindahan atau kecantikan secara alami dari dalam itu? Itu ditentukan oleh hati kita. Alani Tuhan Yesus kan, ia na di bagasan roham, matua ido natarida. Naharuar sepa mangata, natarida sian pardopahata. Hati kita. Nah itu Amang Inang. Senari sebenarnya sangat murah.
Bagaimana kita melihat orang yang memiliki kecantikan alami, kecantikan yang dari dalam dirinya itu. Molo iasdo rohana, uli rohana, uli mangrang rupana. Gulang songon hala. Siang nai, uli rupana, ale rohap mangalahona. Nah ini, jaga-jaga juga. Untuk apa? Kalau wajah yang cantik rupawan, tapi hatinya tidak begitu. Sikap hidup tidak begitu. Jadi molo uli rupata, uli manang parangita. Uli nang rohata. Itu kecantikan yang sejati. Amang inang sangat sederhana. Di bagas seturu pohon di patorang taringo tu si Musa. Didok si Musa dung tua tibana sian dolok Sinai manang dolok Horeb. Dung 40 hari ibana di si padua-dua dok debata. Jolo mangura si bana, jolo makata-kata dok debata. Dupei asa di pasar debata tibana 10 patik. 10 patik di surat debata. Nah ini sejarahnya. Ada yang bertanya, siapakah yang menuliskan 10 hukum Taurat di atas batu itu? Deba halik salamat dok, ia patiki, ima patik ni si Musa. Si Musa nama beni, si Musa na memahat. Tapi dalam keyakinan iman kita mengatakan, anggo patik na di pasah di bata tu si Musa, tu bangsa Israel, patik na di surat di gurito di bata. Di surat di atas le batu. Asaunang sosa Mose, anang sosa. Supaya itu menjadi kekal selama-lamanya. Di surat di atas le batu 2. Jadi sejarahnya katakan pada mulanya Allah membuat patik itu di surat di bata di tonahon tu si Musa asa di pasar tu bangsa Israel tu hita. Dan na patik di si Musa patik ni deba tadi. Anggo patik si Musa berarti na malu-malu si Musa tidak. Musa hanya menyampaikan tona marhiti patik. Ido na dipatiup-tiup ibanai. Jadi dung tua tibana sian dolok Sinai. Memang sangat kecewa ibana. Ala diberi mana bangson. Nagabe manibil na sida. Gabe marsoba na sida. Ay ditopa na sida gana-ganan ima anak lobu ima sian mas di papungun na sida ma burju lalakon papunghon alay burju mabena na sudenggaddo mabain gana-ganan alani dung tuat si Musa sian duluhi muruk de bana tu bangsoy bahasa songoni marbalik rohamuna gabi marsoba tu agana-ganan dangbe marsoba tu debata. Ala na manginang tabereng madibagas sa trupuhon. Jadi dung tua si Musai dungi siya naso pamautuan ni si Musa didok na kinison ay dang diboto Musa nang marsinod dang sisik ni bohina. Ala nang makatay ibana dohot Jehovah. Nah, amanginang ternyata untuk memiliki aura wajah yang cerah yang bercahaya itu bukan sesuatu ada mungkin si Musa bada imana di sudusina marhua gadi mana 40 hari baru beringin marpuaso mangacomangan julo marpuaso ibana bada mungkin mana tu dulu himabuan badakna daw alai dung tua tibana sian doloki takas sama dida bangsoi di ida si Arom dohot bangsa Israel nungatung marsinod dang sisik di buhina wajahnya telah bercahaya karena dia bertemu dengan Tuhan. Jadi suku-suku namang inang sederhana. Sebenarnya bagaimana caranya supaya kita memiliki aura wajah yang cantik, yang ceria, yang cerah itu, yang bercahaya itu. Dan ngalani perawatan nih, rohai. Nah kedua kon, ala nama katai do si Musa dohot debata. Jadi tadi mana parjolo di son, sentru pohon di dok. Boydo bohita rupata nang sudah ngulu tahun gabi marsinodang molo rade hita pajupang dohot debata. Jedang pololo hita manuhor perawatan satu oplas agak siang ni hebengi deh gudang jol mamangat comangan wang. Kita bisa bercahaya bukan hanya wajah ya, tapi seluruh hidup kita bisa bercahaya jikalau kita
mau bertemu dengan Tuhan. Jikalau kita akrab dengan Tuhan. Aina gabe ya sinar kemuliaan Allah itu terpancar dalam wajah si Musa. Nak pedang di bawah ibanai. Songon na ya bercahaya nak hidup marsinodang marsilam mana. Ya luar biasa. Alani gabe mabiar si Aaron dohot bangsa Israel majono ibana. Nak pedang sada si Musa nagabe nang marsinodang do sisik ni bohina. Amang inang hal yang pertama dari firman Tuhan pada pagi ini mengajak kita supaya naing ma rade hita pajupang dohot debata. Asa marsinodang bohita rupatai. Asa marsinodang nanggulut tahun. Ya. Jadi orang yang mau, yang dekat, yang intim, yang akrab, yang selalu bertemu dengan Allah, maka wajahnya, maka hidupnya akan bercahaya. Itu. Idong para palu jahu kita. Tapi bagaimana kita? Ini penting. Jadi macarikot do di hita di bagasang ulut tahun. Boha ada benar tepat jupang lo ibata. Nekonako do hita tu dulu sinai. Songo si Musa daun. Bagaimana cara supaya kita berjumpa dengan Tuhan, dengan Allah, supaya wajah kita itu bercahaya, supaya hidup kita juga bercahaya. Istilah kalian mengatakan on fire brother, menyala abangku. Iya kan, on fire brother. Nah caranya kalau kita mau, kita rajin bertemu dengan Tuhan, di sana Tuhan akan memancarkan cahaya kemuliaannya dalam hidup kita ini. Asamar sahala kita, asamar sinoda kita, menyala kita. Amang inang, perjumpaan dengan Tuhan itu di mana? Perjumpaan dengan Tuhan bukan seperti Musa, kita harus naik ke Gunung Sinai, daun pada hudui, pargahu. Tetapi perjumpaan dengan Tuhan dikatakan di sini adalah jikalau kita mau selalu rindu untuk bersekutu dengan Tuhan. Kita rindu untuk berjumpa dengan Tuhan. Sama seperti Musa, 40 hari, 40 malam di atas Gunung Sinai, dia bersama dengan Tuhan. Maka ketika dia turun, cahaya kemuliaan Tuhan itu terpancar, memantul. Alanya manginang, macarikot do songo si Musaon, ala topik ni minggu tomadok, naing mahita papataraw sodang ni hamulian ni Jehovah. Mari kita menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan. Cahaya kemuliaan Tuhan itu adalah cahaya yang diberikan Tuhan kepada Musa. Dan itu terpancar dari wajahnya, dari hidupnya. Jadi sodang nasa dibatado. Jadi seperti bulan, bulan itu memancarkan cahaya bukan dari dirinya. Kita bulan do, dang matanyari. Jadi kalau bulan itu satelit. Bulan tidak pernah memancarkan cahaya dari dirinya. Tapi bulan itu memantulkan cahaya dari matahari. Napa aduk ibana dok matahari di son bumi, di son bulan. Nah matahari memancarkan cahaya kepada bulan dan bulan memantulkan cahaya itu kepada bumi. Cahaya itu adalah cahaya kemuliaan Tuhan. Karena itu mari kita juga untuk memantulkan cahaya kemuliaan Tuhan itu. Nah caranya adalah dengan rajin berjumpa dengan Tuhan. Rajin bersekutu dengan Tuhan. Rajin beribadah dengan Tuhan. Mari kita mulai itu. Ya, ibadah kita secara pribadi. Baik itu ibadah saat teduh kita, doa pribadi kita. Ibadah kita di tengah-tengah keluarga kita. Ibadah di tengah-tengah persekutuan kita. Ibadah di tengah-tengah ni huriata. Songonon. Ibadah di tengah-tengah ni pertanyaan banjar. Orang yang rajin berjumpa dengan Tuhan, bersekutu dengan Tuhan, dekat dan akrab sama Tuhan, maka dia hidupnya akan memancarkan sodang hamuliauni Jehovah. Jadi kita akan bercahaya, kita akan bersinar jikalau kita rajin dekat pada Tuhan. Alaya manginang lam burju mahita, lam ringgas mahita, ya, lam rusuh hita, lam solhot hita tu debata. Mari kita rajin untuk beribadah, ya, bersekutu dengan Tuhan. Kita mulai dari ibadah kita, persekutuan kita, hubungan kita yang pribadi dengan Tuhan. Dalam kehidupan ibadah pribadi, dalam kehidupan ibadah tengah-tengah keluarga, dalam kehidupan di tengah-tengah ibadah di parsorata,
di hutata parsauran di ibadah di tongah-tongah ni bancar adang do pertanyaan bancar ang mengenang dah so tunggu pahamu nakin di jamu sada maksudnya paingotot do adang do pertanyaan bancar di Huria asa pajupak kita dohot debata padu bohi asa marsenod dang goluta songoni burju hita ringgas hita ro marsaor pajupang do debata di tongah-tongah ni bagas joro jadi moloro hita tu bagas joro debata tengok ma nang pajupang dohot debata do hita nang marparsauran dohot debata hita alani komando pakon debata do hita ido bena sudip mulum rede hita tujulo do tu altarodo hataridani habadiani debata jadi adong songon yang tudio tu gereja marhua nang pajupang tu idan na boy do pajupang dunian ali dang alani i jadi olo dah mau lo sonari pajupang di gereja man non ini nang mikot anos yang gereja pitor lawa kami adong arisan nami itu juga baik tapi bukan itu yang utama dan terutama moloro tu bagas coro pajupang tu debata di kita jadi asa tajaga takas taboto bahwa kita datang bersekutu kita beribadah dan kita mau bertemu dengan Tuhan pajupang do debata oma manginang asabu kita songon si Musa ya bagaimana kita supaya seperti Musa kita bisa memiliki gabi marsinoda kita di bagasan guluta. Dakola sodang sian rupata bohita dah. Tapi sondang itu adalah yang kelihatan dari seluruh hidup kita. Jadi marsinodang bohita marsinodang nang sude gulmit ni guluta. Nah sekarang kita akan cek amanginang. Halak na tutu si tutu na pajupang dohok debata di nguluna. Baik dalam perjumpaan dalam ibadah secara pribadi, di tengah-tengah keluarga, dalam pekerjaan, di tengah-tengah pertanyaan banjar pe, atau di tengah-tengah perteminggutan. Ado hataridani halak na tutu si tutu nang pajupang do debata. Mulai taberan di bagasan trupuhon, tadi dia ma sian si Musa. Di solidok halak nang pajupang do debata ima halak nagabe boy marsinodang di bagasan guluna. Antar dia mayamanginang secara sederhana. Tahu jiman nonda? Molo ringgas kita, burju kita, pajupang do ibata, marparsora de bata, marhiti ka ibadat di hita. Tari damai sian pardopahana. Tari damai sian buhina. Tari danang sian sude gulmit ni guluna. Molo pajupa kita do ibata, totu gabe takas matarida gok las niroha bana. Itu. Bana mungkin halap pajupang do ibata gabe murhin buhina kan. Marasa kau pajupang do ibata dah dong. Halak na tutu si tutu pajupang do ibata parbuena hataridana ima gok las niroha bana. Ano mulu-mulu kita gereja buha. Anggotong do semburu kita badang mino tu be. Na so pajupang do ibata di bana. Jadi molo tutudo hita pajupang do ibata sada hataridana parbuena ima gok las niroha hita. Napadua kon gok dame hita. Idang hata-hata meludok dame na sumurung. Ido tangiang mamuhay jamita. Gok dame nguluta. Nah napatuluhon tarida may sian pakuling na ya gabi basar. Molidok Apostol Paulus saya tong malabok katamuna songon na siniran. Hendaklah kata-katamu ya kata-katamu lembut, tidak tawar, tidak menyakitkan. Jadi halak na takas pajupang do debata nang pakulingnya pe toktong labok. Halak na pajupang do debata ima halak na takas ya jual mana basar lapatan na ya orang yang penuh kasih, penuh cinta kasih, orang yang selalu memberikan sukacita, memberikan harapan, memberikan semangat. Murah senyum mana? Dan kriminal terus. Angopola deba, ngapa jupang oleh bata, ale tong do, rotu gereja songoni, bulat tu gereja pe tong do, marsui-hisui jala kriminal, nah, anggo idak tohoi. Hataridaan ni halak ngapa jupang oleh bata, maka dia akan hidupnya akan memancarkan semangat, sukacita. Ya. Halak natarida, pajupang oleh batai, ima halak
nagok, ya, menjadi orang yang penuh dengan hikmat. Tahu je manginang, moloro sasalak roh tu tonga-tonga ni punguan, manang na punguan pun dia mai, manang punguan arisan, punguan ni marga, manang itu tonga ni punguan ni huria betaho. Molo harorona kehadirannya dinantikan dan selalu membawa sukacita, membemekel, membelas roha. Itu orang yang benar-benar hidupnya jumpa sama Tuhan. Ale molo roy bana, rom sedungan nama dok atau lemak. Ngaroy bana. Anggo gawe marsa donganna. Itu bukan orang yang bertemu dengan Tuhan. Kalau orang yang bertemu dengan Tuhan, sama seperti Musa, dia hadir membawa sukacita, membawa kabar baik, membawa keselamatan, menyampaikan tonani Tuhani. Jadi penting bagi kita manginang, ya, bagaimana supaya hidup kita ini bercahaya, bersinar. Tidak hanya wajah kita, tapi hidup kita ini menjadi berkat, menjadi sukacita, damai sejahtera bagi semua orang. Rikot doh kita pajupang doh debata. Nah padua kondisi di dok. Dakola pajupang bohi debata. Takas do di dia nakidot mana huhud di patiup-tiup na dua lei di tanganna. Musa memegang dua loh batu yang berisikan 10 hukum Taurat. Apa artinya? Nah kita marsiajar songo si Musaon. Dakola pajupang paduk bohi songo di daung. Tetapi penting bagi kita dalam hidup kita ini, dalam perjumpaan kita pada Tuhan, jangan pernah lepas dari hukum Tuhan, firman Tuhan. Jadi angko si Musa dipatiup-tiup do, dua lebati. Jadi kita pemulu pajupang lo debata, taingok ma, tatiup ma gomos jalan momos hata ni debata, patik ni debata. Nakolak kata, mulut sang gereja, enak kita minta aku teman. Ayo kalah sih, ayo deh. Aku ingetin, penting bagi kita untuk berpegang teguh pada firman Tuhan, pada hukum Tuhan itu. Isongo si Musa, takas di, dakya morot, patik di bata, gomos jalan momos, dipatiup-tiup ibana. Kita besongo niya manginang. Molo ngaburju kita, ringgas kita, pajupan di bata, martangnya itu di bata, marparsot di bata, secara pribadi, di tengah keluarga, di tengah di pertanyaan Banjar, di tengah di Hurion, itu ngene ka sermon gudang sermon de dakulan parhala du sermon gudang du sermon di Hurion ikolam tari de matung parbuena ikolam bersinar matong menyala mayo unang gabilam redup hatari danai alanya manginang tatiru masongo si Musa di bagasan perjumpaan de bata takas do ditiup ibana dipatiup-tiup do dua lebatui berpegang teguh pada firman Tuhan hukum Tuhan itu penting unakulan na burju kita anggoi na burju di si partangiang di nah itu si si partangiang si parminggu di bana si puji Tuhan di bana ala dang dipeop dang ditiup patik di bata hatan di bata itu sia-sia. Jadi kita belajar dari Musa dia selalu berpegang pada firman Tuhan itu nunga gudang tebege hatan di bata imata tiup imata piup gomos jala momos unang warna golomberia bahaya itu peganglah pada firman Tuhan itu imana perjula manginang na paduahon tugas tadi son ima didok asa nang mahita papatar konsod dang ni hamulia ni Jakoba topik minggu kita menyatakan cahaya kemuliaan Tuhan papatarhon sodang ni hamulia ni Jakoba molo tajahana sian epistel lakin sian surat 2 Korin bindu tului disitakas di dok apostol Paulus ai nunga deleho debata tu hita ganup sodang hamulia ni Jakoba. Semua kita telah mendapatkan cahaya kemuliaan Tuhan. Sudah do hita naung tardidi. Sudah do hita naung di Palua, sudah do hita naung di Tobus. Dileho debatado tu hita ganup sodang hamuliauni Jakoba. Karena itu tugas kita adalah mari kita memancarkan sinar cahaya kemuliaan Tuhan dalam kehidupan kita. Nang mah kita papatarkon sodang ni hamuliauni Jakoba.
Jadi cahaya itu bukan hanya untuk kita. Musa mendapatkan cahaya kemuliaan Tuhan itu dan dia pancarkan. Amang inang boto hamudo bahasa gebe songona songoni bohini si Musa. Ala asirohan di bata tu si Musa. Songon naso dia kui bangsa Israel di bana na poso di bata. Pandur ni bata. Ala ni sengaja di bata. Di baya songoni marsinod dang bohinai. Asa takas di ida bangsa Israel songoni si Aaron dot ito na si Deborai. Natutus itu si Musa on na poso di bata. Dang nahata-hatai. Bukan kaleng-kaleng. Si patay kosong ini bayar Tuhan ini, asa dibotoh lagi do. Karena banyak mereka tidak mengakui, meragukan, dan tidak menerima Musa sebagai pemimpin, sebagai nabi Tuhan. Jadi sengaja debata do, asa takas di ida bangsa Israeli. Nah tutu si Musa na posona. Itu beda gaya marsinod dan sisi ni bohinai. Nah Tuhan juga memberikan cahaya kemuliaan kepada kita. Di lewat debata tu kita sodang ni hamulia ni cakoba di nguluta. Alanu nga ditobus debata kita. Nah tugas kita adalah bagaimana kita memancarkan cahaya kemuliaan Allah itu dalam hidup kita. Dakolang gabitu kita. Tapi cahaya itu harus dipancarkan. Aido jesdo di Matius 5. Hamudo panodang ni portibion. Kita adalah terang dunia. Hamudo sirani tanoon, hamudo panodang ni portibion. Semua kita orang percaya adalah diberikan tugas dari Tuhan supaya kita menjadi terang bagi dunia ini. Terang itu harus bercahaya. Sodang namar sinodang. Mula-mula sodang aliang marsinodang ahalapatan kan? Gak ada gunanya. Tapi tugas kita adalah kita telah diutus Tuhan untuk menjadi terang bagi dunia ini. Ai hamudo panodang ni portibion. Alana manginang tugas tanuaing songosi musaon na membuat sodang hamulian ni Jehovah di bagasan guluna. Mari kita menyatakan terang itu dalam hidup kita. Amanginang takuboto tapi utihud do bertanah masa. Setuju ya. 2 minggu lalu mahasiswa ada banyak demo dan tagar mereka agak aneh. Saya juga ikut-ikut itu. Mereka bilang begini spanduknya, Indonesia gelap. Lalu bingung, mati lapu, masa gue lapin. Tapi itulah tagar yang dibawa oleh mahasiswa. Mereka bikin tagar di spanduknya, Indonesia gelap. Apa katanya? Sekarang kabur aja katanya kan, nggak tahu. Iya doa karena poson. Tapi coba kita berpikir, mulai tapayuti baritai, ternyata mereka membuat beberapa tuntutan kepada pemerintah. Mereka mempertanyakan, menggugat tentang keadaan Indonesia saat ini. Menurut mahasiswa itu, demo-demo itu, Indonesia sekarang dalam keadaan tidak baik-baik saja. Yaitu versi mereka. Mereka menuntut, ya karena katanya kebijakan efisiensi berpengaruh kepada kegiatan pendidikan, dana pendidikan Indonesia. Dulu 20%. Sekarang nggak tahu berapa persennya. Nah kedua, mereka menuntut karena ternyata dalam era sekarang, walaupun pemerintah berkomitmen untuk memberantas korupsi, tapi faktanya sekarang korupsi gila-gilaan. Gila-gilaan. Ima. Dakolan miras di oplos. Do BBM di oplos. RON 90 di oplos jadi RON 92. Kerugian negara 993,7 triliun. Nakwo to be. 3 nol nate. Tak ya ko itong pigit nol tay. Lu jo mengatong nol ni. Sok-sok ni ma. Hape na masay adong kasus korupsi timah. Ipetong triliun. Na jolo-jolo makatay ember do. So nari dang laku bember. Triliun nama. Luar biasa. Nah ini keprihatinan. Kalau dikatakan mahasiswa, itu versi mahasiswa mengatakan Indonesia gelap. Tanda kutip lah. Setuju kita. Tapi mereka menuntut banyak hal-hal yang tidak baik dalam kondisi di tengah-tengah bangsa negara kita saat ini. Napa dua ako na manginang. Tapayuti do barita na masa. Taring untuk perjuangan, doa bersama untuk melestarikan Tanah Toba. Sampai turun Epursta. Orang bertanya, ngapain Epurus ikut-ikutan mengurus itu? Apakah itu pekerjaan? Epurus mengatakan, ya tugas gereja, tugas hamba Tuhan menyampaikan suara kenabian.
Bere kita mak perusahaan na ditobai ngaliling jong-jongi. Tetapi kalau dihitung-hitung, mana lebih banyak manfaat dengan mudaratnya dan minotui. Ngagulang jual mana gabe susah. Alani. Jadi kalau Ibrus mengatakan, ya kerusakan alam, bencana alam yang terjadi itu, tidak semuanya, tidak selamanya itu karena kehendak Tuhan, bukan. Bencana alam yang terjadi selama ini itu akibat karena alam ini dirusak, tidak jaga. Itu benar godang nama masakan, 3 hari terjadi banjir bandang, air magudang, tanah longsor, macam-macam ini. Ini memang bukan hal yang gampang amanginang. Alana memang ini akan berhadapan-hadapan dengan pihak perusahaan raksasa. Kita doakanlah, semoga perjuangan Epurus memimpin gerakan. Nah, tadi kan songoni, nambahin pertanyaan di lapangan Porsia, Parmaksian. Alai, gagal maju sini. Disewa Masopo di Porsia, di Jalo Panjarna, gagal muse. Terakhir, ibadah itu lakukan 1 Maret di HKBP Lumban Julu. Amanginang, menurut Epurus, tantangan terbesar dalam era globalisasi, tantangan terbesar adalah masalah krisis ekologi. Jangan mangai kita di Tanah Batak. Mangai kita. Isi mana menikmati. Mulai dibandingkan yang menikmati dengan yang sengsara, mana lebih banyak? Ya itulah. Jadi mau tahu tanda kutip Indonesia gelap, Toba juga gelap. Atau pertanyaannya, di situasi seperti itu, di tengah-tengah kegelapan yang kita hadapi itu, dalam skop nasional atau di daerah kita, di Bonapasugit, apa yang saya lakukan? Dirok kata debata, di jauh jala disuruh debata do kita, papatarkon, sodang ni, hamuliau ni, Jahuba. Itu tugas tamanginang. Jadi molo jela debata sodang, gabi marsinodang, sisik ni bohini si Aha, si Musa, na papatarkon itu, tu bangsa Israel. Asa takas di jalur nasida. Nah tugas tapi, molo nunga dileo debata tu hita, sodang hamuliau nai, tugas tanuang ina, papatarhon sodang hamuliau ni Jahoba di bagasang uluta. Alanya manginang, margogo mahita, marsitu tu mahita, asa gabe panodang ni portibio kita. Gabe sibuan hatiuro kita. Unang gabe sibuan hagulapon, taksongoni. Anak hatiuro di kita. Sibuan hatiuro di kita. Panodang ni portibio di kita. Tabuan dalam jadi pribadi yang membawa sinar kemuliaan Tuhan itu, cahaya itu. Tamulai sian dirita secara pribadi. Tabuan sodang hatiron, sodang hamuliani Jahubai, sodang hatironi di tonga-tonga di bagas tabi. Kita songon akan tua-tua do akan kota, naing mahita gabe sebuah sodang hatiron. Mabawa sodang hatiron berarti memberikan contoh teladan bagi anak-anak kita. Unang saya talaga anak tahape, unang saya marhape yang muhape, tong dia marhape kan, nah itu nggak bagus itu. Anak itu butuh bukan apa yang kita katakan, tapi apa yang kita perbuat. Tak songoni, dan tak songoni. Nah tugas kita, mamboan sodang hatiron hamulion ni Jahubai di tengah-tengah di bagasta. Kita songakan tua-tua. Jadilah terang, jadilah teladan. Itu dak kolak kata. Anggola kata do, dang mampan dang laku tok kanak tadi. Itu he songan hudokan, jamitahon. Mga bapak na, ala tarboto anak na SMP dope marisap. Saat dijabuk muruk-muruk matai. Di pahudul, duduk kaum nam se. Dibuat asbat double ge. Marisap matai. Tadi bapak lihat kau merokok. Bingung anak nai. Soalnya mana yang dibunuh anak na. Mungkin yang mau dia katakan itu baik. Dia menegur anaknya. Menurut dia nggak baik itu. Masih kecil, masih SMP. Merokok begitu. Alai mana mamuri anak na hukut marisap. Iya song ini. Belga musi asbat na. Tikos do song ini. Saya pikir enggak itu. Itu nggak sejalan kata dengan perbuatan. Kita gabe panodang. Ikon gabe tiruan mah kita. Udah saya tahu, buru-buru dah, hari Minggu dah. Tapi nama dok malas hari Minggu kan. Dang boy song ini. Jadilah gabe sibuan apa? Nang mah kita papatar hosodang ni hamulan Jahubai. Gabe sibuan sinodang di tengah-tengah ni bagasta.
Di tonga-tonga ni pungat-pungata. Nang makita gabe sibuan sodang. Harorota iko membuat las diroha, membuat hadamion, membuat haluan, membuat las ya hal yang baik lah. Janganlah keadaan kita justru bukan membawa terang tapi membawa gelap. Anggo gabe susah do halani hitaro. Itu saya pikir bukan membawa terang itu, bawa gelap di itu. Gabe papatarkon sodang ni hambulan jahu mahita di tonga-tonga ni Banjarta manginang. Itu perlu. Bahado beno taita asa gabe papatarko sodang ni hambulan jahuba di tonga-tonga ni Banjar tabi. Ya, mari kita berpartisipasi, mari kita menjadi contoh, menjadi penggerak. Ikut doa kita membawa dampak yang positif. Kehadiran kita berkontribusi yang positif. Unang gabe berkontribusi negatif. Roh kita gabe adong sepikiran anggo idang pasi. Dak sibon hati roni, sibon hagula budi. Songoni itonga-tonga ni huria. Nang may kita gabe si papatarkon ni sodang hamulian jahuba di tonga-tonga ni huria tahun. Mari kita berlomba-lomba bersama-sama. Kita membawa papatarkon sodang hamulian jahubai mari hite-hite ulat di huria. Songon ruas, songon parhalado, songon padita pe. Anggo padita bergabus, muruk-muruk muse, nakti kosbi. Koruptor muse bana bah. Saya gabe hita. Ya masih jami tahun. Ya ido. Sotong gabe parmahan naikon si parmahanon. Mula padita na songoni berarti parmahan naikon si parmahanon. Alani mula songoni padita dibuat dotu ado warni. Tujitun sa langit. Di sini papungu-pungu. Di tatar di banda si. Mula pola padita parmahan gabe si parmahanan dan jelas di huri. Dibuat tujitun sa langitan. Jelu mangan, jelu gabe balajona. Alisur martang yang terus diajar-ajari mah. Padita doho. Nah maksud itu songonon, parhalado ipe, partohonan ipe, kota kasih boto, parhalado parmahan. Jadi parmahan iko si parmahan iko parmahan ni, unang parmahan si parmahanan. Pengajari kung gabe mengajari, unang gabe pengajari gabe si ajaran. Ngarepoti. Nah, naparpudi sadarion ima ulan las niroha, ulan hapujunga doon. Sadarion oma tugas na parpudi di naposo ni bata amang sintua pasaribu. Alat bulan depan malasida naing di Papua harap pensiun. Tulu halak nasida, dua di sana hadir tugas. Amang inang tadok mamaulat itu hata ala di dongan di batado di pargo de batado naposona amang sintua pasaribu saliling mangula di tonga-tonga ni huriat tadak atau 3 tahun. Tapi orang bijang pelop bete. Ada dalam pelopnya kamu? Jangan kamu 3 tahun ulun na. Alapatan na. Las rohata madok malate hita tu debata. Boy sikop jara boy sahat tu ujung na. Ya, sahat ula tohonan na. Di ula amang situa parasman ulun na. Jadi dengan ma gabe na poso na haposan na poso na burju di tonga-tonga ni huriata. Alana manginang songot tada lasni rohata do hamulat ni rohata anon melalui amplop bisi ba tabama sian nasa taroja rohata sian lasni rohata songot tada hamulat ni rohata nungatung loja amang pasaribu mangula marhobas tonga-tonga ni huria mangula dang mengalui mangahut sangap tu diri dang alai mangula bayan sangap hamuliaon pujian di debata. Jadi amplop nang putih nabutari unang lupa ta isi mah mardongan tangiang may. Mauliate ma Tuhan di pasu-pasu hodo na posom boy paujukon ulaon na. Adong do piga-piga dongan hami tang sahat tu pensiun. Hasi roha. Ya itulah, itu sebuah angko hami tangiang nami boleh sukun. 3 tahun do pangidommu. Tole ma Tuhan luas ma jolo sahat ulah tohonaki. Itu doa kami. Olah ni pangidon nami. Olah ni tahat ujung ni sahat ulah tohonan 5 tahun. Asing siya ni anggui bonus nama si Tuhani. Jadi las marhata tolu dungatan waing nanang ni paborhat pensiun. Alanya manginang anon tapasat madi bagasan las nuroka martangi kita. Mauliate ma Tuhan debata Jakoba di pasal trong nami. Tok-toko Tuhan nama dongan ni kami saluhut na
lumabi hami di manuguton. Bola tema Tuhan, nunga sahat hatam di tengah-tengah nami. Iman na mengajari kami, songon si Musa, nagabi marsinodang, sisik ni bohina, alani hamuliaw ni debeta. Ali Tuhan debeta Jehovah, naing masongon ni kami Tuhan, lau papatarkon, sodang hamuliaw ni Jehovah, di bagas ang gulo nami, marihiti-hiti pakatan nami, marihiti-hiti nang pabainan nami. Songon ni Tuhan, taingot kami Tuhan, asa tok-tok kami Tuhan marsihohot, patiup-tiup, hatam, imapatik mo Tuhan, nagabi dalan hanguluan di kami. So ni Tuhan, dipengot Tuhan kami Tuhan, asa sudi kami Tuhan, borkat di tengah-tengah ni Portibion, lau papatarkon, sodang hamuliaw ni Jehovah, di tengah-tengah ni ngulu nami, di tengah-tengah ni keluarga, di tengah-tengah ni pungguan nami, nang dumabi Tuhan, di tengah-tengah ni kuriam, do bangso nami on. Ali Tuhan debata Jehovah, pasu-pasu mahatami Tuhan, anggiat margugo kami Tuhan, marsinoda kami Tuhan di bagasan ngulu nami. Songon Tuhan debata Jehovah di bagasan tike Tuhan, hutangyok kami Tuhan, sudi akar ruas ni huriam, naro tu bagas jorom, nang kadongan nami ruas ni huriam, naso berat do tami. Hutangyok kami Tuhan, secara khusus, dia ka ruasmu Tuhan, natongon, di bagasan parsahiton, dirawat di rumah sakit, dirawat di tongan di bagas nasida, manang haminaro di tonga-tonga ni parmingguan manuguton. Mangidu jalan manggil kami Tuhan, asi maroham Tuhan, surdu koma Tuhan tangan muna laboki, naguk kuasa Tuhan, pamalupon sudah selesai siapa matang nasida. Pasu-pasu ka ubat do kapangubati pe Tuhan, asa gabi parhitian, hama malun sahid, disudia kadongan nami. Secara khusus Tuhan hubok kami bagasan tangyang nami. Amang M. Sopian Sitanggang na dirawat di Rumah Sakit Hermina Ciputat. Inang Nyonya Sintua Desi Manjuntak Boru Silalahi na dirawat di Rumah Sakit Patmawati. Inang Nyonya Sintua Marpaong Boru Manulang na dirawat di Rumah Sakit Sudirman. Nyonya Lince Tambunan Boru Tenggulan. Nyonya Rinton Edward Tambunan na dirawat di Rumah Sakit Sudirman. Songoni nang di amanami amang James nenggolan nat utagalung na tongon dirawat di Rumah Sakit Pondok Indah. Songoni Tuhan gudang dakar ruas ni Tuhan natong di bagasan perawatan berobat jalan dirawat di bagasan nasida. Tuho Tuhan pasal tenami inang Nyonya Sintua Yos Simbajuntak. Inang Nyonya Lince Tambunan Boronenggolan, Nyonya N Tambunan Boru Hutajulu, Amang Saur Simanjuntak, Nyonya Leni Boru Gultom, Amang Sintua Mulatua Pardede, Nyonya E Hutahayan Boru Siagian, Nyonya Sintua W Nadabdab Boru Pasaribu, Nyonya T Siagian Boru Siahan, Nyonya Saur Masdalena Boru Nyonya Saur Marsdalena Butar-Butar Boru Sirait, Nyonya Ese Majuntak Boru Sibarani, Dr. Andos Eha Pasaribu, Nyonya Novianti Simbolon Boru Siahan, Nyonya Hahutahayan Boru Siagian, Amang Manarsar Barimbing, Amang Sintua MH Siombing, Amang Sintua GP Manuhuruk, Dot Inang Nyonya Sintua GP Manuhuruk Boru Sagala, Amang Iwan Tambubolon, Dot Amang Ridwan Irianto Situmorang. Ali Tuhan debata Jehovah, mangidu jalan mangilik kami Tuhan, asa homat Tuhan, na mangurupia kadongan nami di bagasan parsaiton na, le Tuhan pos niroka, dohot hapor na tugu nang pakirimo na mangulu. So ni Tuhan, hubak kami Tuhan ng kadongan nami, na di bagasan las niroka, na mamistahan ulang tahun kelahiran sida di bagasan minggon. Mauliate ma Tuhan di pasahat roha nami, ala khodo Tuhan, na pagajakon ari-ari ningguluna, nang tujulan Tuhan, toktong mairing-iring dongan di jala pasu-pasu manasida. Naksongoni nang ganup-ganup keluarga, na marningot di ari pesta ulang tahun perkawinan sida. Mauliate ma Tuhan, ala toktong di pasu-pasuhon Tuhan, parsaripyo na sida sahat tutikyon.
Nang tujuan Tuhan tok toma Tuhan homa na mamasu-masu pardalanan rumah tangga na sida. Songon Tuhan di bata Jehovah, gudang Tuhan aka ulan pakobasion si patupaon tengah-tengah di huriam. Homa Tuhan na mamasu-masu salutna asa mardalan tulus jala gabelas ni roha di hami. Nang soto kinari Tuhan bolu tumbar domusirak kami mula sintongan ni huriamon. Paso-paso ami Tuhan jala pataru tu bagas nami be. Marhiti Kristus Yesus jaloma tangiang nami. Amin. Tapuji Tuhan, marede kita laus tapapunguma piliata. Di namamu lusan dok ngoluon, dok dona marsak galil, puan sinondang tuna holumi, asam
pangyakon mapiliata. Ale debata amanami na di Banua Ginjang, hodo harorowan ni saluhut, silehon, lehon na denggan, dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat hami masya na nilehon mitu hami, pilihan nami tuho. Say jalom may gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaonmu. Di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mituhami. Asalam gir-gir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Amanami na di Banua Ginjang, say pinarbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomo ni roham, di Banua tongaon songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion, hanguluan siapari. Sesa madosa nami, songon panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Una kami togihut tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu, jala jiramoti Tuhan debata maho. Di sodakon debata mabuhina tuho, jala asima rohana midaho. Di dopakon debata mabuhina tuho, jala di pasarhon ma damena tutodim. Kau kelas